Awˬ lawn peu-eˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'aˬ ma haꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpaˍ laˬ chehˇ k'oˆ yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ shiˉ awˬ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ mi ve awˬ lawn awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ hk'aˇ gu laˇ ve LBC awˬ pawehˇ chaw awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ lawn awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve, taꞈ uiˍ yawˇ yaˇ kuiˬ ve bon hoˉ bon naꞈ bon yaˇ shiˉ yaˇ haꞈ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ ngaˬ hui mvuhˇ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ ka naˉ ehˉ 7 te leh 8 awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ ehˉ 7. Taˇ dawˇ yaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ sheˍ ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ sheˍ ve k'o, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ oˬ ve ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ yawˇ g'uiˬ hk'a sheˍ keu hk'a keu ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon gu veu laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'aw taˍ ve Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yawˇ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ yawˇ shehˍ hpaˍ teˇ g'aˇ le le na g'a hpehꞈ, na g'a sha hpehꞈ ve Liꞈ hpu taw kaꞈ hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui Liꞈ hpu taw teˇ taw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ lawn lonˉ maˇ te leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai gaˇ ve lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu htaꞈ g'uiˬ jawˬ tuˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ yawˇ htaꞈ sheˍ loˬ. Awˬ yawˇ shehˍ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ yawˇ sheˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ yawˇ htaꞈ leuˆ tawˆ leh leuˆ yuˬ leh sheˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ yawˇ htaꞈ leuˆ tawˆ leuˆ yuˬ leh sheˍ ve le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve awˬ yawˇ sheˍ ve k'o, maˇ daꞈ ve tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ chi teˇ g'aˇ le kaꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ yawˇ shehˍ hpaˍ teˇ g'aˇ le le daꞈ jaˇ ve awˬ yawˇ htaꞈ leuˆ tawˆ leh sheˍ ve hk'e, ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu htaꞈ g'uiˬ jawˬ tuˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ yawˇ htaꞈ g'a sheˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ taw awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ yawˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ yawˇ htaꞈ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Teˇ lo g'a k'oˆ lo k'o, awˬ yawˇ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo ci k'ai leh luˬ k'ai shuˉ k'ai peuˬ htaˇ hehꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ yehˬ hpehꞈ tawˆ la piˇ lawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ ngaˬ hui cawˇ ve htaꞈ hkanˍ shuˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ tawˆ la piˇ lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Pa taw k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui awˬ yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Sheˍ ve hk'e g'a g'euꞈ ve ce. Awˬ yawˇ teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui sheˍ ve hk'e g'a g'euꞈ ve yoˬ. Hehˆ paˍ tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Euˇ yuˬ euˇ paˆ, shaˆ yuˬ shaˆ suhˆ k'oˆ ve, nawˬ daꞈ ve htaꞈ te ve k'o, daꞈ ve g'a tuˬ yoˬ. Maˇ daꞈ ve htaꞈ te ve k'o, maˇ daꞈ ve g'a tuˬ yoˬ ce. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, cawˇ kwa teuꞈ kwa, cawˇ toˇ toꞈ toˇ k'oˆ ve, hehˆ paˍ tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi ngaˬ hui miˬguiˬ lehˬ, hpeuꞈ muiˉ te-a k'o hpeuꞈ muiˉ yehˬ hpehꞈ tawˆ la piˇ lawˬ ve yoˬ. Nawˆ shiˍ te-a k'o nawˆ shiˍ hpehꞈ tawˆ la piˇ lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Pa taw ngaˬ hui awˬ yawˇ sheˍ ve chi a yeˆ uiˍ jaˇ law mehˍ. Sheˍ ve hk'e g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ g'awˬ hk'aˆ kuiˬ maˇ cawˬ. Pa taw ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ sheˍ ve k'o, luˬ ve shiˆ ve htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ ce. Co hpawˇ hpawˇ sheˍ ve k'o, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ shu htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu chi ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ a k'oˆ lo k'o, Liꞈ hpu taw chi teˇ taw lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, te gaˇ ve hk'e maˇ te leh, te cawˇ ve hk'e htaꞈ te tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve Liꞈ hpu teˇ taw teˇ taw kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le chi awˬ hk'e le maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ vuiˬ g'a yuˬ tuˬ ve, ngaˬ hui te-a ve hk'e ngaˬ hui g'a k'awꞈ hkanˍ puˉ tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu taw chi ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ caˉ leh awˬ yawˇ ve awˬ lawn nyiˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Shehˍ taˍ kuiˬ awˬ te lo g'a g'euꞈ ve ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui te caˇ hk'a caˇ chehˇ ve, sheˍ ve awˬ yawˇ chi awˬ shehˍ taˍ kuiˬ awˬ te lo g'a g'euꞈ ve yoˬ. Nawˬ heh hk'aw lo shiˍ-a k'o, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ heh hk'aw lo g'a ca k'awꞈ g'euꞈ yuˬ-e ve yoˬ. Nawˬ hku hk'aw lo, ti mi hk'aw lo shiˍ-a k'o, ti mi hk'aw hku hk'aw lo g'a ca k'awꞈ g'euꞈ yuˬ-e ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh, daꞈ ve kanˉ ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te taˍ ve hk'e ngaˬ hui te taˍ ve awˬ bon chi tawˆ la piˇ lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw shehˍ taˍ kuiˬ awˬ ti lo g'a g'euꞈ ve hk'e, ngaˬ hui te yaꞈ ve kanˉ chi awˬ chaw teˇ g'aˇ chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ hiˉ yuˬ lo yuˬ k'ai maˇ g'a. Ngaˬ hui te yaꞈ ve hk'e, ngaˬ hui te taˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˇ awˬ yanˇ gaˬ te yaꞈ htaˇ, awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ yawˇ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh, shehˍ taˍ ve aꞈ kehˉ g'a g'euꞈ ve yoˬ ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ chehˇ ve awˬ yawˇ g'a k'oˆ law k'o kaꞈ, na g'a sha tuˬ awˬ pon g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui shiˍ chehˇ ve awˬ yawˇ lehˬ, teˇ yawehˇ shiˍ a leh teˇ yawehˇ hpehꞈ tawˆ la ve maˇ heˆ le. Teˇ yawehˇ shiˍ a ve aꞈ maˇ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ shawˍ tehꞈ nyi kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hehˆ paˍ ve lawˇ hpiˇ cuˇ, hehˆ paˍ ve caˬ caw yawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ, teˇ yawˇ awˬ hk'aw lo caˬ shiˍ chi awˬ, 100 leh 150 shiˍ hk'a gaˬ nawꞈ la g'a ve yoˬ ce. Oˇ htaˇ chaw mawˇ cuˇ yiˍ htaˇ kaꞈ te caˇ la meuˬ ve lawˇ hpiˇ cuˇ, oˇ ve caˬ yawˇ chi awˬ, teˇ suhˍ ve awˬ hk'aw lo 80 leh 100 awˬ kaˍ lo nawꞈ la g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ yawˇ kaꞈ ngaˬ hui shehˍ taˍ ve aꞈ kehˉ g'a g'euꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ na yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ na g'a hpehꞈ ve hk'e, cuˇ hpawˇ hpawˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chiˇ aꞈ leh te taˍ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha lehˬ, maˇ chaweh ve awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ shiˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ leh te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te maˇ g'a ve kanˉ, ngaˬ hui te maˇ puiˉ te maˇ hpehꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ shiˍ hpaˇ G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui shehˍ taˍ ve awˬ yawˇ chi aꞈ hk'e le maˇ heˆ lawˬ. Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui awˬ yawˇ ve awˬ lawn awˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shehˍ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ g'a g'euꞈ ve ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ yaˇ teˇ hpaˍ caˬ yawˇ shehˍ ve, teˇ miˬ hk'aw shehˍ ve, ngaˬ hui shehˍ leh laꞈ tcuh laꞈ haˉ g'a g'euꞈ jawꞈ ve k'oˆ chi maˇ hpehꞈ g'a ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ miˬguiˬ a ciˉ awˬ shaˉ haw kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o, 3 ha pa, awˬ hpaˆ 3 ha pa hk'e miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi a ciˉ gawˬ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, 5 ha pa hpaˆ 5 ha pa hk'e caˬ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ taˍ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw htawˇ kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ. Shehˍ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ g'a g'euꞈ ve k'oˆ chi teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo laꞈ haˉ shu Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ yuˬ la ve chaw cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ maˇ mawꞈ yaˇ mawˇ chaweh shu Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ yuˬ la ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ, shehˍ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ g'a g'euꞈ ve awˬ shiˍ awˬ nu hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ yanˇ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ hiˉ yuˬ leh te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ yanˇ gaˬ k'o G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ kuiˬ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ laꞈ tcuh laꞈ haˉ g'a ve hk'e ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw kaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ yawˇ htaꞈ shehˍ ve k'o, daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu htaꞈ g'a g'euꞈ jawꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve meuꞈ caˇ vaˇ caˇ paˍ hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui na g'a sha hpehꞈ ve liꞈ hpu tawˇ tawˇ hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu htaꞈ tawˆ la tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve awˬ yawˇ htaꞈ shehˍ ve hk'e, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ pfuhˇ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la mvuh la fiˍ la k'ai la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh coˇ caˇ k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e maˇ heˆ teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ k'o G'uiˬsha awˬ bon shinˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'aw nyi chi maˇ peuˬ. Nawˬ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ naˆ leh hkawˇ a chi awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ ceˬ ngaˬ awˬ to G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a piˇ daꞈ k'ai taˉ peuˬ. Ponˬ leuˉ a nu kuiˬ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ laˇ, maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha htehꞈ biˇ lawˇ biˇ laˇ. G'a kaˇ peuˬ ve nawˬ haꞈ ve awˬ yanˇ tuˬ teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui huˉ yeˬ na yuˬ a shaꞈ teꞈ k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon naꞈ laˇ. Awˬ yanˇ naˆ leh hk'a peu-eˬ chi miˬ chehˇ teˇ geh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ.